faiba moza. Azadir omrit tura háile moza faiba, faiba. Lorai goró nizor decor lagi, lagiya Rohingya zati, Arkanore no buli. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 7 tarík Jun 2024, cukkurbar. Duniya bórot asé de tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijjar hoyekkán zoruri hóbor, ehón ehón Arkanor mazé soledde hálotor uore. Foila hóbor óilde, goto hailla binna 10 bazi lóti Mongdur uttor saidottú Tana Cukor doin dháke adde fosin dháke hoyekkán farar eleka loiyaré Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé bári larái soille, takriban házoinna 3 baze fán foijjonto. Larái ibá goto 2 tarík lóti cúru óiye, mogor goto hailla bári tez soille de yíano farar elekar report mutabek zana giyé. Foila larái Cuedong Weidongottú cúru óiye, yárbaade goto hailla Zulafara, Hoillaba, Ariccafara, Boirgabil, Acikefara eleka iínor mazé óiye. Foila goto hailla binnar thaimor mazé militarir duwá dhai Zulafarar eskulot adde madrasar mazé accíl. Hítararé Mog bagiye sairó dhákottú gíijjil. Yárbaade hítara hóbor fai mottor fouron helikoptar adde dron loiyaré Mog bagir uore hámla gorí baade Mog bagi duré giyé goi, ar Mog bagiyó becabeci mara háiye de yían elekar report mutabek zana giyé. Ehón nuwa gorí Mog bagir uore Bormar militari kaunsil hókumote oparecon goríbolla nuwa militari mutayin goijjé, ze militari ókkole foila oparecon goríbar agottú kessú fara ókkol ziínor atrafor mazé Mog bagi ókkole adda loil, fara híinor sairó dhákottú maim bum ókkol gaijjé, ze maimor zoriya fottí din Rohingya ókkol cóhid ói zargói, maim bumot fori théng siri zargói, endilla becabeci zohóm ókkolor. Goto haillayó dui zagar mazé duizon Rohingya maimot fori bári zohóm óiye, théng siri giyégói, gaa siri giyégói, endilla hálotor mazé foran aiyér adde zar hálotot asé. Yárbaade arekzon Rohingyar gaat mazé guli foijjé, zibá Ariccafarar, ar guli foijjé de thaimor mazé íte farar uzu gólor goi, hétunor mazé guli maijjé de. Ehón ze zagar mazé larái mukabela ókkol Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé ór, zaga fara híinor mazé manúic ókkol ittar nogólibálla militarir torfóttu alert order gorí dedde yó asé. Tuáñra ittar fara híinot nozaiyó. Fara híinor mazé, eleka híinor mazé bári añárattu larái solibó. Tuáñra larái fot óile azad ói zaile goi héñtte zaiyó. Tuáñra beggúlun zai faribá héen hoiyó elan gorédde asé. Yárbaade yó kessú manúic ókkol endilla laráir thaimor mazé farat góliyaré lutmat goríbar niyot loi, yárbaade oinno tabbegiri jasusi goríbar niyot loiyaré héndilla kessú gólede asé, ziín ehón laráir zoriya mara zar ar nuksan ódde yíano hóbor faa giyé. Hétolla Rohingya báiyain ókkol becabeci húciyar ónnan beci zoruri óiye, ze eleka zaga ókkolor mazé larái soler, eleka zaga híinottú zeddúr fare héddur dure táibolla, ar hás goríyaré larái goróiya larái goríbou, mogor nuksan hámicár dóilla Rohingya zatittú óibo de hétolla. Ar ekkán hás report, Rohingya bái boin beggúnottú zani lonnán beci zoruri. Report yían óilde, goto hailla zibá bári larái óiye, larái ibá loi yar agor larái loiyaré beci bec kom óiye. Yar age militari adde Mog bagir dormiyanor mazé larái óiye de thaimor mazé Mog bagi mailleyó Rohingyar farat, Rohingya nuksan óito, Rohingyar górot foitto, ar militari mailleyó, mogor goto hailla zibá larái óiye, ibá honó ottór mazé Rohingyar farat adde Rohingyar atrafor mazé foijjonto no aiyé, ar yar agottú endilla mamela kiyólla óiye de yían elakar maincé buzí faijjé de, ziín BGB ókkol ar Mogor fuain ókkol militarir mazé accíl, ítara sai sitiyaré Rohingyar farat maijjé, militari yó, ar dhákottú Mog bagi yó sai siti Rohingyar farat maijjé. Hámica endilla hálotor uore Mongdu Busidongor mazé gelde 2 macor bútore házar házar Rohingya ókkolore cóhid gorí félaiyé, lak lak Rohingya ókkolore begór betor gorí félaiyé. Yárbaade beci beci Rohingya ókkol ehóno lapota. Hétolla woktítor uore hálot bodole, ar hálot bodole de thaimor mazé tuñí no bodolo de óile nuksan beggúlun tuáñttu óibo de. Hétolla rastar mazé garí eksiden óde beggúlun garíwalar kosúri no, muúntu foijjé de manúic íbar kosúri yó. Manúic íbaye muúntu zetót foijjé, ikká zain no ikká zaim, én goittí goittí garíye mari de de. Íbaye zodi honó mikká ektiyar goittó, hómaha dái zaigoi faittó, basi zaitó goi, dunuzon hálak noóito. Yíaiyó Hétolla Rohingya bái boin beggúlune ekkán hotá zorur yad rakíba, tuñí awaz honíkolla tuiltá noó, siríf tuáñlla tuñí tuiltá. Tuáñre tuñí rahám goittá, ar zonoré noó, Allar waste. Ehóno muttafek noóile ar hoóñtte ói fariyum. Hétolla hoiyé dé kaid ókkole, 1000 aleme uggúa jaheloré buzái nofaré, mogor uggúa jahele 1000 alemoré borbad di félai faré. Hétolla kaid ókkole hoiyé dé, manúic uggúattu buz asé né nái, tinnán cisor zoriya zahér ó. Foila lombor, buz aiccé dé óile manúic íba nizam ói zagói, sobor wala boni zagói. Dusára nombor, manúic íbaye honódin biyadob bottomiz maincóre juwab nodé. Tin lomborot, bod akhlak biyadob maincóre akhlakor sáñte juwab de. Yárbaade dusára hóbor óiye dé, aijja 4 mac lóti ódde Arkanor mazé, hás gorí Mongdu Busidongor mazé zalem Mog bagiye Ruáingga ókkolor uore hondilla gorí dui lomboror kotole am gorédde, tokriban Cábanor lóti ehón 4 mac solér. 4 macor bútore lak lak maincóre begór gorí házar házar masum mozlum ókkolóre cóhid gorí félaiyé. Yárbaade bicí bicí manúic ehóno lapota. Iínor uore dec duniyaiye ehóno tamacá saát asé, zendilla gelde 75 bosór lóti Mog Bormá miliyaré Ruáingga ókkolór uore nosol kucí jenosaid goijjé dé héndilla. Hétolla ehón hás gorí zalem terrorist Mog bagiye Ruáingga ókkolór uore hondilla gorí kotole am gorédde, hondilla zulúm gorédde, iín zetará zulúm far, zetará dekér, ítara hoói faré. Ar ítara fúañti fúañti dec duniyat asé dé, duniyaré óti Ruáingga ókkolór óti lagatar huwát asé, hóbor diyat asé, mogor honó forók noforér. Hétolla goto hailla Bangladecór muhajirin Ruáingga kemor mazé, muktalif elaka ókkolor mazé hodún Ruáinggar yut ókkol ar guragara maa bóinain ókkol, masum ókkol miliyaré ehón ehón Arkanor mazé zalem terrorist Mog bagiye Ruáingga ókkolór uore kotole am gorédde, jowan jowan ar maiyafuain ókkolóre ottasar gorédde, jowan fuain ókkolóre nizaiyaré mari féledde. Iínor mutallek tará duniyaré ekkán afil goijjé bidiyo mesejor zoriya. Ar ítarar héçe plekard ókkol, benar ókkol, plekard ókkol dóijje, héçe sáf sáf goríyaré lekíyo diyé. Yárbaade nizor zuban loi Ruáingga koumoré óti ar dec duniyaré, hás gorí Bangladecóre, duniyaré afil gorédde, ehón ehón Arkanot asé dé Ruáingga ókkolóre e zalem terrorist Mog bagi er zulúmottú, jenosaidottú basai loibolla. Ar hon hon torika loi zalem Mog bagiye Ruáingga ókkolóre Arkanot zulúm gorédde iín ítara ekkán ekkán keliyar gorí duniyar muntú zanaiyé, ar hítarar awasóre duniyar insáf tok foóñsibálla bóliyaré hár ekzon foçaleka Ruáinggar yut ókkol ar ektivist lidar ókkolór becá-becí zimmadari asé. Ar ehóno ehóno dec duniyar mazé kessú Ruáingga ókkole kafí bicí mehénnot ókkol gorér, ziín hás gorí Bangladecór muhajirin Ruáingga kemot asé dé Ruáinggar yut, jowan ókkol, estudent ókkol, zetará foidaic lóti Arkanor mazé zulúm hone gorédde, yiánoré fakka gorí hoói faré. Ar 2012 dikké, 2016 dikké, 2017 dikké sukóróre hone hár loi hondilla torika loiyaré Ruáingga ókkolóre duniyar nokcóttu fúra félaibálla kucíc gorédde yián fottí zonor muúntu kitab banaiya dolil sobut asé. Yíanolla tará endilla kucíc ókkol gorér ze kucícor zoriya hás gorí sócal midiyar uore bout kessú dec duniyaiye zani faijjé. Yár age zalem Mog bagir hodún wafadar midiya ókkol asé, hítara óiti ar Mog ókkole surka surka ekaunt ókkol banai duniyairé uskaitó. Ehón Ruáinggar yut ókkole híinor difa gorér. Fúnoiya buzíya Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.